Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишиашоу ицо ефир ала ҳара иацаҳҵоит Жәлар Реизара адепутатра зхы ықәзыргылаз акандидатцәа ртеледебатқәа. Уаха аефиртә аамҭа рымоуп 31-тәи Кындыӷтәи алхратә ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа Џьансыхә Адлеиба саҭамыз, Аидар Кәыҵниа, Гари Кокаиа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу акандидатцәа, ишыжәбо еиԥш, иазгәасҭар сҭахын, хҩык акандидатцәа рҟынтәи Гари Кокаиа аефир ахь дмааӡеит, уи мап ацәикит. Раԥхьаӡа иргылан ҳефир шышьақәгылоу атәым. Алхратә комиссиа хада ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа рыла акандидатцәа рыцыԥхьаӡа иааидкылан 20 минуҭ иреиҵамкәа аефиртә аамҭа рҭахоит. Ишәгәаласыршәоит, аефир ахь аҭыҵра аамҭа шазыԥҵәаз алхратә комиссиа хадаҟны имҩаԥгаз аҵәҭаԥсарала. Акандидатцәа рықәгылара аамҭа алфавиттә еишьҭагылашьа ала ишьақәгылоуп. Адепутатцәа рахь ҳаиасаанӡа, адебатқәа рахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит акандидатцәа рнысымҩа атәы шәзеиҭазҳәо авидеороликқәа. Адлеиба Џьансыхә Иуан-иԥа диит цәыббрамза 12, 1978 шықәсазы Аҟәа, Аԥсны аҳәынҭқарра. 1995 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иатәу абизнес-центр дҭалеит. 1997 шықәсазы далгеит аекономист изанааҭ ала. 1997, 1999 шықәсқәа рзы ар амаҵура дахысуан акәылӡтәы техника архәҭаҿы, асержант ичын ианашьоуп. 2005 шықәсазы дҭалоит Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә архитектура аргыларатә университет. Дагьалгеит иреиҳау аҵараиурҭа 2010 шықәсазы, аргылаҩ изанааҭ ала. 2012, 2017 шықәсқәа рзы аус иуан аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аргылара аиқәыршәаратә ҟәша аиҳабыс, дҭаацәароуп, хҩык ахәыҷқәа драбуп. Кәыҵниа Аидар Славик-иԥа диит ажьырныҳәамза 1, 1982 шықәсазы ақалақь Аҟәа. 1988 шықәсазы далгоит Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 20. 1999 шықәсазы далгоит Ешыратәи абжьаратә школ. 1999 шықәсазы дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырра афакультет, дагьалгоит азиндырҩы изанааҭ иманы. 2004, 2007 шықәсқәа рзы Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатс дыҟан. 2004 шықәсазы Аԥснытәи арбџьармчқәа рыҟны арра маҵура дахысуан. Иара убри ашықәсан дрылахәын Аԥснынтәи Аахыҵ Уаԥстәылаҟа ацхыраара ицоз ар. Арра маҵура ахь иркәшеит алеитенант ичын иманы. 2008 шықәсазы дрылахәын Кәыдрытәи ахҭысқәа. Дҭаацәароуп. Ҳаҭыр зқәу акандидатцәа, уажәы ажәа шәысҭоит. 2 минуҭк ирылагӡаны алшара шәымоуп, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, адепутатрахь шәцара хықәкы хадас иамоу шәалацәажәарц. Шәажәа шәаналагалак, атаймергьы аусура иалагоит. Џьансыхә Иван-иԥа, шәара шәалага. Ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу, шәалага, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, сара сықәгылоуп атәыла иреиҳаӡоу Аԥсны Жәлар Реизара адепутатразы алхра. Даараӡа сазхәыцны санықәгыла, гәҭакы хадан сҿаԥхьа иқәсыргылеит. Ҳажәлар зыргәжәажәо, рыгәҭыхақәеи ргәыӷрақәеи ԥҟарада сҿаԥхьа зыргәжәажәо ргәҭыхақәеи рԥҟара хаданы ҳҳәынҭқарра аргылара иалагалазарц. Избанзар, ирацәаӡоуп иахьа ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәеи апроблемақәеи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз акорона-чымазараҿкы иахҟьаны иаҳнарбеит ҳаекономика аизырҳара алзмыршо адәахьтәи ауадаҩрақәа. Убри инамадан, азакәанԥҵаратә мҩала ихьчатәны иаақәгылеит ҳаекономикеи афатә ааглыхеи ршәарҭадара. Уи азакәан аҟны еилырганы иарбатәуп ақыҭанхамҩа аизырҳара алзыршо, афатә ааглыхра ашәарҭадара назыгӡо амаругақәа зегьы. Зда ҳхәарҭам, закәан хадан исыԥхьаӡоит Аԥсны аҳәынҭмал еимҵәара иаҿагылоу азакәан. Аҳәынҭмал еимҵәара иаҿагылоу азакәан ҳзлаиааиуа хадараны исыԥхьаӡоит атәыла мчрақәа иамоу зегьы алшарақәа зегь рхархәара анаиуа. Уи адагьы ԥсыхәа амаӡам ҳҳәынҭқарра аизырҳаразын. Уважаемые избиратели, я баллотируюсь в законодательный орган нашей страны для того, чтобы нужды и чаяния нашего народа обрели форму законов и были закреплены в правовом поле нашего с вами государства. Нерешённых проблем в нашей стране очень много. Последние события, связанные с пандемией коронавируса, показали уязвимость нашей экономики перед лицом внешних факторов. Необходимо стране необходим стратегический запас продовольствия. Исходя из этого, нам необходимо создать на законодательном уровне условия экономической и продовольственной безопасности. Для этого необходимо принять закон о сельском хозяйстве, где чётко и ясно прописаны все механизмы для развития сельского хозяйства и продовольственной безопасности нашей республики. Но важнейшим законом для развития и возрождения нашей страны является закон о борьбе с коррупцией. Только победив коррупцию, мы сможем саккумулировать все имеющиеся у государства ресурсы для максимально рационального и эффективного их использования во благо нашего народа. Спасибо, извините. Иҭабуп идуӡӡаны. Аидар Славик-иԥа, ажәа шәымоуп. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа. Иааиуа ԥхынгәы амза 12 рзы, ишыжәдыруа, апарламент аҟны ҳгәаанагара аазырԥшуа адепутат илхра азин ҳамоуп. Ижәбозар, сара изласылшо ала схы асырԥшыр сҭахуп. Ақыҭа иаланхо рџьабаақәа анхаҩы игәалаҟазаарақәа ҳпарламент аҟны ираҳар сҭахуп. Алхыҩцәа досу иус аӡбара ахьынӡасылшо сҽазыҟоуп, схы сеигӡом, исылшо зегьы ҟасҵоит. Алхыҩы идыруазароуп адепутат аус ишиуа, ибжьы зиҭо, иарбан закәану ирыдигало. Иҭабуп. Уважаемые избиратели, 12 июля состоятся выборы депутатов Народного собрания Республики Абхазия. Все мы хотим видеть нашу страну маленькую, успешно, динамично развивающей, безопасной для жизни и работы. Именно поэтому вам, уважаемые избиратели, необходимо прийти на выборы и проголосовать за достойного представителя общества, человека, способного громко озвучивать нужды сельского населения, способного настоять на изыскании средств для развития дорог, индивидуальных фермерских хозяйств, водо- и электроснабжения. Обязуюсь поддерживать постоянную связь с населением, внимательно разбираться с каждой жалобой и обращением жителей, настойчиво представлять интересы своих избирателей в парламенте, администрации и исполнительной власти. Буду содействовать в решении вопросов ветеранов и инвалидов войны, репатриации, миграционной политики, образования, наркомании, обеспечении военнослужащих, деятельности правоохранительных органов и многое другое. Спасибо за внимание. Иҭабуп идуӡӡан, даҽа 20 секунд шәымоуп, аха заанаҵ шәалгеит. Иҭабуп, секундқәак рышьҭахь абри астудиахь ҩаԥхьа ҳгьежьуеит. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, уажәшьҭа ҳаефир ихадоу ахәҭахьы ҳаиасуеит. Абри ижәбо акәалаԥ аҿы иахьазы актуалра зцу атемақәа ҭаԥсоуп. Шәара х-темак иреиҳамкәан иҭыжәгартә еиԥш алшара ыҟоуп. Анаҩсан убарҭ атемақәа рыла азҵаарақәа шәысҭоит, урҭ ак аҟаҵаразы шәара 4 минуҭк шәымоуп. Џьансыхә, шәара шәыла ҳалагоит. Ҭабуп. Аԥсны анефть ацхра азҵаара. Шәара шәышԥазыҟоу, шәақәшаҳаҭу, шәаҿагылоу? Аԥсны анефть ацхра азҵаара ҳаналацәажәо, раԥхьаӡа акәны ҳрызҵаароуп аибашьраан иҭахаз рҭаацәара. Нас ҳрызҵаароуп ҳаинвалидцәа. Убри аамышьҭахь ҳрызҵаароуп аибашьцәа. Аԥсынра аибашьраан ацхыраара азҭаз, иҳадгылаз зегьы. Убри аамышьҭахь, уажәы сара хықәкыла сара сашәсызҵаауазар, са сгәы иаанагара убас иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы ҳара ҳазыхиаӡам, ҳзазыхиамгьы шәасҳәоит. Аҳәынҭқарраҿ амалеимҵәара ахьыҟоу, аҳәынҭқарраҿ идеологиас иҟоу аӷьычреи ақәычреи ахьыҟоу, даараӡа ииашаӡам макьана убри аус азнеира. Ҳара ҳазыхиаӡам. Ҳа имаҷымкәан иҳамоуп амал, Аԥсны иҳамоу амал рацәоуп. Аха убри амалгьы ахархәара иашамкәан иҟоуп азы ҳаекономика ашәшьыра изыҵахаз. Уигьы аамҭак ҟалозар акәхап, аха иахьазын ҳазыхиаӡам ҳәа убри сагәаанагара сымоуп. Нас ателехәаԥшцәа урысшәалагьы раҳар рҭахызар акәхап. Что касается темы нефти, добычи нефти в Абхазии, на мой взгляд, обсуждение этого вопроса преждевременно. В первую очередь считаю справедливым спросить у наших инвалидов, у семей погибших, тех, кто сражался за защиту нашей страны, и тех, кто оказывал помощь. Сугубо личное моё мнение, значит, мы не готовы к этому пока, так как коррупция процветает. В стране, где процветает коррупция, в стране, где по экономическим преступлениям мы не видим людей, которые несут ответственность, мы пока к этому не готовы. Поверьте мне, вот сейчас мы, даже если мы начнём, допустим, да, окажется так, что золотая руда, да, будет, мы начнём добывать золото или алмазы, поверьте мне, это не ощутится. Пенсия как была в 500 рублей, пособия как были, так и останутся. Когда мы примем закон, закон уже принят, когда мы начнём бороться, мы увидим результат, народ. Единственным носителем власти является народ. В законе, в главном законе страны прописано, что у нас народовластие. Источником власти является народ. Так вот, народ должен решать дальнейшую судьбу. Но, на мой взгляд, я считаю, что это преждевременно. Нас аԥхьаҟа аперспективаҿы, нас Аԥхьаҟа абри аҳәынҭмал еимҵәара ҳанаиааилак, агәаԥхара анҳаулак, макьана агәаԥхара ҳамаӡам, абри иаҿагыло с коррупцией либо сотрудничают, либо борются. К большому сожалению, тех, кто сотрудничает, их подавляющее большинство. Нас, мы оказались в меньшинстве. Но я глубоко убеждён, с помощью Всевышнего мы преодолеем это препятствие. Другого пути у нас нет. Мы не имеем морального права поступать иначе. Ҭабуп, ҭабуп. Аидар Славик-иԥа, шәара шәгәаанагара еилыскаарц сҭахын, анефть азыҳәан ацхра шәақәшаҳаҭу, шәаҿагыло? Егьырҭ амилаҭқәа иахьынхо азыҳәан урысшәала сҳәалап. Да, это очень серьёзная проблема сегодня, которая стоит в Абхазии. Почему-то все начинают обсуждать, добывать нам нефть, не добывать нам нефть, что с ней делать. Вы посмотрите сегодня в мире, что происходит. Одним из самых больших сфер влияния имеют нефтедобытчики, которые добывают нефть. И как бы они отрегулировали все законодательные прорехи, всё устроено по правовым вопросам, всё сделано, как полагается, только для народа, только для государства, в интересах народа всё. Что, если спрашивать меня, эту систему можно поднять и восстановить, когда мы сможем этот вопрос в законодательном уровне полностью решить. Вот недавно при выступлении президента нашего он давал интервью и говорил, что в интересах государства добыча нефти, если она будет необходимая, она есть или её нету, пока ещё неизвестно. Почему-то это обсуждение происходит, но в каких она расчётах, в каких она масштабах находится, эта нефть, сколько мы можем в бюджет заложить. Если бюджет будет полностью состоять из нашей нефтедобычи, от этого будет всем хорошо, и народу, и государству, и людям. Ну, сначала надо всё в законодательном уровне посмотреть, где целостность наша территориальная, ущемляется, не ущемляется, права, аспекты, как-то вот так этот вопрос решать, потому что в статье в Конституции Республики Абхазия говорится, что природными ресурсами руководит народ, а потом уже только регулирует государство. Вот когда это всё произойдёт в дальнейшей перспективе, в большой дальнейшей перспективе, я думаю, что всё равно мы все вернёмся к этому вопросу и, скорее всего, будем добывать нефть только, конечно же, в интересах государства, потому что сегодня вы видите, что происходит в мире, в мировой экономике. Экономика наша нестабильна. Но есть, конечно, другие экономические, что можно поднимать. Есть у нас вода, есть другие природные ресурсы, кроме нефти. Почему вот мы именно развиваем нефть, добычу нефти, постоянно этот вопрос стоит. Ну, этот вопрос, комиссия, вот что была комиссия парламентская создана. Если вот бы мы не знаем цели, задачи этой комиссии, мы не знаем ответы этой комиссии, мы пока ничего не знаем. И так как я не депутат парламента, я там не был и не видел эти документы, вот если я остану и ознакомлюсь, тогда это уже вытащим обратно же в народ и скажем: вот так, вот так, такие цели, такие перспективы, такие задачи. Только так можно решать этот вопрос. Вот, и устранив все вот сказанные предыдущего оппонента, устранив вот это всё, положить в рамках закона, в рамках нашего государства, не отдельных лиц, а именно в рамках и интересах нашего государства. Я так считаю. Но если вы попадёте в парламент, вы этот вопрос возьмёте под Если я попаду, если меня пригласят в эту комиссию, конечно, будем рассматривать этот вопрос и будем обсуждать на телевидении, с народом разговаривать и со всеми, с исполнительной властью общаться. И будем этот вопрос, конечно, продвигать. Если он, ещё раз повторяюсь, если он необходим для Абхазии, необходим для народа, то этот вопрос в любом случае поднимется. И комиссия об этом скажет, парламентская, которая была создана в прошлом году, ещё в апреле месяце. Спасибо большое. Ҳаиасып, анаҩс азҵаара шәара иҭыжәга, Аидар Славик-иԥа. Атуризм аҿиара аперспективақәа. Шәгәаанагарала, иахьа ҳтәылаҿы атуризм ҽхакы ҭбаала, шьаҿа дула аҿиара иаԥырхагоу ауадаҩрақәа арбану ҳәа ишәыԥхьаӡои? Шәалагар. Зегьы еицаҳдыруа абри акороначымазара ицәырҵыз, аҿкы ицәырҵыз иахҟьаны иҟоу ауадаҩрақәа зегьы еицаҳдыруа ауп. Иахьа уажәраанӡа аԥсшьаҩцәа ҳзааӡом. Ҳаекономика азыҳәан даара аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит. Аха уи иаанагаӡом уи аамҭа азыҳәан ҳара ҳнапқәа еиқәыршәны ҳтәап ҳәа, иҟаҳҵаша даара ирацәоуп. Зегь реиҳа ихадароу ауаҩ игәабзиароуп. Иҟаҳҵаша ҳамоуп, ақыҭанхамҩа аус адаҳулароуп. Убри ақыҭанхамҩагьы абри атуризмгьы дара еидҳәалоуп. Ҳара ақыҭанхамҩа ахьыҟои атуризм ахьыҟои тәылоуп. Аизырҳара ахьыҟоу, аҿиара ахьыҟоу ҭыԥуп. Уи ачымазара ҳәа иҟоу, акороначымазара уигьы нҵәоит, аамҭа бзиақәагьы ааиуеит, уаанӡагьы ҳҽазыҟаҳҵоит. Аперспективақәа даара ирацәоуп, аперспективақәа иҳамақәоу. Иахьатәи иҳамоу ашьхатә туризм ҳәа ыҟоуп. Убри ашьхатә туризм ҳара ҳаԥсны иҟоу аиҳарак адгьылқәа зегьы ашьхара иатәуп. Убри аганахьала аус ҳур, алҵшәа бзиақәа ааҳарԥшуеит. Уахыки-ҽнаки ала зегь доллар зшәо ауааԥсыра ыҟоуп, абри аҩыза ҳзыҟаҵар, абри Шәача ишыҟоу еиԥш, ауаҩы амшын дынҭаланы ашьхарахь дцаны асы ахькажьу, убас еиԥш иҟоу ҟаҵазар, зылшарақәа рацәоу аԥсшьаҩгьы абра даҳзаауеит. Уи даара ҳаекономика азыҳәан даара аизырҳара аиуеит, ҳаитуризмгьы шьҭыҵуеит, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы еиҳахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ну, рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәахарц азыҳәан иҟаҳҵара акәу, иаҳҳәап, Ҳара раԥхьаӡа иргыланы асервис асасдкылашьа ҳдыруазароуп, шәааи ҳәа раҳәашьа ҳақәшәароуп. Ҳа ҳаԥсацәами, асасдкылара бзиа ҳамбо, ианааилак абри ҽазнык ҳара ҳгәаԥхандаз ҳәа убас рҳәо аҟынӡа инаҳгароуп. Ҳара ҳҿы ааҳарԥшыроуп, ҳахпату ақәаҳҵароуп, зыхпату ақәызҵо ауаагьы пату иқәырҵоит. Ари ҳиҵаӷьычуа, имашьына ҳарҳәо, имоу зегьы имхны, иҭел имхны, иԥарақәа имхны, ус еиԥш ҳанҽазыҟаҳҵа, арҭ бнауазаап ҳәа убас ҳзырҳәоит. Хәыҷык акультура ааҳарԥшыроуп, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ауаҩы дҳаилаҳауа ҳхы ҟаҳҵароуп. Усҟан агәаанагара сымоуп, зегь маншәалахоит ҳәа. Ажәакала, ашәарҭадара иадҳәалоу азҵаарақәа ӡбатәуп, раԥхьаӡа иргыланы. Хымԥада, хымԥада. Уи зегь реиҳа ихадароу зҵаароуп. Убри аныҟала, абарҭ уажәраанӡа сцан саан салацәажәар сҭахӡам, егьырҭ азҵаарақәа, ҳаекономика зыруашәыруа азҵаарақәа анаҳаӡбалак аамышьҭахь, амҩа лаша ҳақәлоит ҳәа убри аҩыза агәаанагара сымоуп. Аха атуризм аҿы егьырҭ аҳәынҭқарра анагақәа акыр ԥхьаҟа ицахьеит. Убырҭ ҳрыхьӡароуп, излаҳалшо ала. Ҳрыхьӡарц азыҳәан абри абыржәы ишәҭаху азҵаара сышәҭ, иарбан зҵаара залазаалакгьы, абри ҳара ҳхы ҳамиааир, гәалахәыцра ҳааҟәыҵны, ҳхы ҳаиааины, ҳахпату ақәҵаны ҳанҽыҟаҳҵа, иарбан зҵааразалакгьы, агәабзиара ахьчароума, аҵарадырроума, адемографиа азҵаарақәа роума, ҳкультуроума, ҳискусствоума, ҳаспортоума, изакәызаалакгьы зегьы маншәалахоит, амҩа лаша ҳақәлоит. Абри ҳазҿу, ҳазшаз ицәымӷу ҳаҿуп ҳара. Абри зегь реиҳа ихадароу Аԥсны иҳамоуп азакәан, аконституциа. Убри аамышьҭахь ицоит азакәанԥҵаратә, убыржәы ҳхы ҳақәҳаргылаз акандидатрахь, апарламент. Усами? Аха убарҭ рыҵкысгьы еиҳау азакәан ыҟоуп. Адоуҳатә закәан, ҳазшаз ииҳәаз азакәан, жәаԥҟаррак амоуп убра. Шәыхпату ақәышәҵа, иҳәеит, шәымӷьычын, иҳәеит, ауаҩы дшәымшьын, иҳәеит. Убри амҩа адоуҳатә ааӡарагьы маҷхеит. Убригь хымԥада убри иадҳәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри агәаанагара сымоуп. Еилкаауп. Аидар Славик-иԥа, шәгәаанагара? Атуризм аҿиара аперспективақәа. Уадаҩрақәас ҳаԥхьа игылои, ҳазиааир акәи? Ари азҵаара аӡбаразы. Ари азҵаара аӡбара азыҳәан, даараӡа азҵаара бзиоуп, иҳаӡбароуп уи аҩыза аус, аха, ишысҳәо ала, аҳәынҭқарратә зҵаароуп убри аус. Аҳәынҭқарра ацхыраара иаҭатәуп убри аҵыхәала. Аҳәынҭқарра ада, ажәлар рхала ирылшаӡом ааҵара, атуризм ашьҭыхра. Аҳәынҭқарра ирзеиԥшуп абри аус. Избанзар, ашьхақәа ирацәаны ҳамоуп, амшын ҳамоуп. Уи ада, аӡқәа ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Аҳәынҭқарра аҵыхәала иӡбатәуп. Хала ак ҳалшом ааҵара, ауаа рхала рылшаӡом. Ну, это проблема решаемая. Всё равно все проблемы, которые происходят, у нас происходят из-за того, что сегодня наше государство и наш бюджет не составляет того, чего мы хотим, что мы хотим сделать для себя, для республики, для инвестиций, для туризма. Если бы у нас, вот, допустим, сегодня наш бюджет 5 миллиардов 500 миллионов на сегодняшний день, вот смотрите, мы выбрали одно положение, туризм, как развить. Вот у нас 5 миллиардов 500 миллионов, скажем, 2 миллиарда на зарплату людям. И выбрали вот именно 3 миллиарда вложим на туризм. Давайте восстановим всё, сделаем сразу, одним годом, потом перейдём на другие вопросы. Как говорится, пятилетка. Была такая раньше программа, называлась она «Пятилетка». Не все задачи и вопросы в один год складывались. Из-за этого у нас всё по чуть-чуть, поэтапно, постепенно, тихо, тихо всё поднимается, и как бы эти вопросы всегда возникают и всегда будут, потому что мы не можем одним годом, вторым годом этот вопрос в мире. Мир быстро развивается, а мы, не имея средств в бюджете, народных средств, как это сказать проще, потихонечку идём, потихонечку. И потихонечку как бы стараемся развить туризм. Но сегодня, в данной ситуации это сложно сделать. У нас даже резервного фонда нет. Сколько уже отдыхающих в это время тоже находились, мы знаем, бюджет тоже знаем, какой они составляют, всё как было. А сегодня людям тоже помощь нужна, оттуда тоже. И вот это, когда мир наступит, имеется в виду коронавирус, когда закончится, всё закончится, всё равно времени мало. И как-то надо будет людям, которые не занимались туризмом, помочь. Все сегодня граждане тоже ждут помощи от государства. Обратно мы приходим к тому вопросу, что государство должно всем помогать. А что помогать, нужны средства. Вот так как-то отвечу на этот вопрос. А возможно ли, вот совсем коротко, если круглый год, чтобы туристы сюда приезжали? Конечно, возможно. Да, вот у нас есть горы, развить горный туризм, как коллега сказал, и круглый год будут заезжать туристы. к нам в Абхазию. Ҭабуп идуӡӡан, ҭабуп, уажәы ҳаиасуеит ҳдырраҭара анаҩстәи ахәҭахьы. Азин сышәҭозар, азҵаара шәысҭоит, шәгәы ишԥаанаго, иахьа апарламент иамоу амчра иҵегьы ирҭбаатәума? Апарламент иамоу амчра, уаҳа назҭахым амчра амоуп. Амчра иамоу анаҩсангьы инызкыло амчрагьы аҭахуп. Ишакәым рхы мҩаԥырго иалагар, ажәлар гыланы, иҟашәҵо, шәызҿу ҳгәаԥхом, баба, даҽа уск ахь шәца, ажәлар ҳамаҵ аура шәақәымшәеит ҳәа убас зҳәо азакәан, отзыв депутата ҳәа ыҟоуп, убри хымԥада иҳадаҳкылароуп. Ари ажәлар зегь агәра аарԥшны, ажәлар уаналырх, ажәлар рымаҵ уроуп. Хәышықәса уаҩ дуламкьысуа, ужәлар раҳаҭыр умбо, уа сара, адепутатцәа рҿы ҳашьцәа ыҟоуп, ҳҩызцәа ыҟоуп, ҳақәлацәа ыҟоуп, сара хаҭала аӡә иахь исҳәом, аха аиашамра рацәахеит. Ҳара ажәлар иҳадгыло маҷхеит. Абри ҳазҿу ҳусқәа рырманшәалара азыҳәан аҳәынҭқарра ргылараҿы иҵегь ибзианы рхы аадырԥшуазароуп. Исҳәаз еилышәкааит, нас, исҳәарц исҭахыз убри акәын, отзыв депутата хымԥада иҳадаҳкылароуп, иҳадаҳкылароуп. Уи ахьгьы ҳнеиуеит, уигьы аамҭак амазар акәхап, аха иҳадҳамкыларда ԥсыхәа ҳамаӡам. Урысшәалагьы аҭак ҟасҵоит. Шәара уажәшьҭа урысшәала ишәҳәаӡом, са ус иацысҵоит ауп, ус ами? В парламенте необходимо принять закон об отзыве депутата. Это должны принять закон, сами же депутаты должны принять. На 5 лет народ проявляет доверие, выбирает, и если депутат, законодательная власть, она не проявляет, не выполняет свои функции, не служит своему народу, депутат должен быть отозван. Для этого нужно принять закон об отзыве депутата. Ҭабуп, ҭабуп, еилыскааит. Аидар Славик-иԥа, шәара шәгәаанагара, ҩ-минуҭк шәымоуп. Сгәаанагара. Адепутатцәа рганахь даараӡа аконституциа ану, даараӡа азакәан ибзиоуп, ицәгьаӡамкәа иануп. Избанзар, адепутатцәа ирыдыркылоит иахьатәи абиуџьет. Убри аҵыхәала, аконтрольгьы дара роуп иазҿу. Нас адепутатцәа, ишԥарҳәо, отзыв, решение могут принять, отрешить от должности президента. Не раз это уже происходило. Все вопросы решали на депутатском уровне. Да, чтобы контролировать депутатов и как-то вот этот план перейти, президент, чтобы, что если что-то не понравилось ему, не должен, конечно, депутатов за это отзывать. И депутаты тоже должны иметь как-то, потому что самым главным законодательным органом являются сегодня депутаты, которые сегодня отвечают за всё практически. И вотум недоверия президенту объявляют они. Я вот так решаю, что у нас сильный депутатский закон, который сегодня есть. Практически изменения он не требует, на мой взгляд. Отзыв депутата нам не нужен? Отзыв депутата, если этот сделать, в каком случае он нужен? Но вот сейчас есть избиратели, которые избирают людей добропорядочно, хорошо или плохо выбирают. Ну, его людей, и отзывать не буду, согласись со мной, если у тебя будут показатели, какой смысл тебя... Уи анаҩс уахь ҳаиасуеит, уи аетап аҟынӡагь ҳнеиуеит. Найдутся граждане, которые придут, 25 человек, и отозвут тебя тоже как-то. Иҭабуп, саҭамыз, саҭамыз, уи уахь ҳгьежьуеит. Уажәы анаҩстәи ахәҭа. Ҳаҭыр зқәу акандидатцәа, уажәы ишәымоуп алшара ҳазҵаарақәа еимыжәдарц, 4 минуҭк шәымоуп. Шәара иҳашәҭар иаҳа еиӷьзар ҟалап. Бгәы иашԥаанаго? Сейчас можем, Абыржәы шәалацәажәа абри акандидат, адепутат иргьежьра азыҳәан отзыва депутатов. Аиеи. Ну, с моей точки зрения, чтобы депутат, ну, с силой и влиянием влиял хотя бы на кого-то и что-то мог делать, что-то мог делать. На самом деле, если он депутат, он депутат парламента, он борется за коррупцию, за народ, за бюджет. Такого депутата, если мы уберём эту строчку, что отзыв депутата необходим, то его любой сегодня придёт и скажет: «И что? Давай иди домой, ты не работаешь, ты плохо работаешь». Сегодня, если хорошо будешь работать, скажут, что ты плохо работаешь. Плохо если работаешь, скажут, что, может, хорошо работаешь, а может, плохо не работаешь. В общем, вот такая серьёзная тема насчёт отзыва депутатов. Это нужно подходить или придумать какие-то подзаконные акты к этому. Вот так я думаю насчёт этого мнения, очень серьёзно. Са саҭамыз, уи шәара азҵаара ишәҭоу аҭак ҟашәҵо? Нет, вот я продолжу. Иара уаанӡа иҭихьан, шәара аҭак ҟашәҵо. Убригьы исҭеит азҵаара. Как вы думаете насчёт отзывов депутата? И почему вы думаете, что нужно убрать вот эту вот, На мой взгляд, на ваш взгляд, имеется в виду, на мой взгляд, есть мировой опыт. Если бы он не нужен был бы в Конституции, в главном законе нашей страны, и не было бы указано в законе о отзыве депутата. У нас есть основания ввести этот закон в силу. Ну вот какие основания? Когда основания? Да, вот я тебе скажу, да. Прямо скажу открыто. Вот мы, народ, видим, что происходит в нашей стране. Закон о коррупции принимают 8 лет. Извините меня, 8 лет. Можно здесь, в Абхазии, космодром построить и в космос полететь при большом желании. Чем мы занимаемся? Ҳхы ҳжьоит. Я повторюсь ещё раз, с коррупцией либо сотрудничают, либо борются. К большому сожалению, наш парламент на сегодняшний день, никого не хочу обидеть, большинство сотрудничают. Они противостоят народу. Из-за этого нет развития, нет возрождения. Экономика наша, опять повторюсь, в тени. На мой взгляд, я могу ошибаться, конечно, вот твоё мнение я услышал, Да. Моё, ну, тоже услышал. Я вас понял, конечно, это очень серьёзный вопрос и щепетильный вопрос, Да. на который требует, это очень тонко нужно подойти к этому вопросу. Пока мы не знаем, как тонко подойти к этому вопросу, потому что, видите, вы говорите, что будет вот так хорошо, а вот так будет плохо. А как сделать, чтобы плохо нехорошо было? Золотую середину найти. Я тебе скажу, как будет хорошо. Вот законы после ваших принятий законов, раз заговорили уже, такой же вопрос. После то, что вы отстаивали интересы, очень интересная тема, можете сказать. Вы больше отстаивали эти вопросы, вы проводили очень многое время на площади и говорили об этом. Вот что, на ваш взгляд, вот насчёт коррупции, как победить эту коррупцию, и как вы стараетесь дальше, вот вы придёте в парламент, что вы поднимете первым долгом, как вопрос поставите, чтобы депутаты наконец-то, ну, на ваш взгляд, как вы говорите, проснутся и проголосуют, и примут этот закон, и Закон принят. Исполняющий обязанности президента подписал, он давно в действии. Как говорил уважаемый юрист Тамаз Кецба, два юриста, три мнения. Аԥҳал зку иахьиҭаху амаа иҭоит. То есть мы видим, что явно не хотят принимать. Но что здесь делаешь? Все мы друзья, все мы родственники, друг друга обижать не хотим, правду в лицо говорить не хотим. Что мы имеем в итоге? Мы имеем ничего. Слушайте, Советский Союз после Великой Отечественной войны через 5 лет стал передовой страной. Через 5 лет он вышел на первое место по производству пшеницы, мясных и молочных продуктов. Через 16 лет Советский Союз послал человека в космос. У нас 28 лет прошло. Чем мы занимаемся? Знаете, чем мы занимаемся? Мы боремся с канализационными трубами. И неизвестно, когда мы одолеем этот вопрос. Слушайте, давайте смотреть правде в лицо. Закон принят, надо декларировать, надо идти в этом направлении. Если мы государство, мы так не построим. У нас нет желания. Должна быть воля. Народ хочет, А вышестоящие не хотят. Давайте не будем друг друга обманывать. Я думаю, я изъяснил свои мысли. Кыр ацышәҵома? Мап. Шәара азҵаара шәҭиуазар, алшара шәымоуп. Вот. Еиҭрагь сазыгьежьыр сҭахуп абри, нас, ҳаекономика ашәшьыра аҵхра азыҳәан иубо амҩақәа. Чтобы вывести экономику из тени, какие пути он видит? Пути обратно такие, как вы говорили до этого. Всё должно быть открыто, прозрачно, доступно. Вот как нужно вывести из тени экономику. Сегодня внутренне говорю, как, за границу отсюда российских денег сколько выходит, сколько мы занимаемся, покупаем продукты питания, овощи, всё, мясо, всё привозим с России. Какой идёт бюджет? Приблизительно, если я не ошибаюсь, выступали, говорили около 60 миллиардов рублей. Ну, круговорот наших денежных средств, то есть российских денег. Почему бы не сделать так, чтобы вот это всё у нас производилось, и всё это у нас делалось, и вот так было бы открыто и прозрачно? Сегодня на границе тоже, что творится, происходит, все об этом знают, все говорят. Щас более-менее всё стабилизируется. И когда это будет всё контролироваться, всё будет говориться, каждый будет отчитываться перед народом, перед законом, перед властью, перед правительством. Когда это всё произойдёт, тогда и из тени тоже выйдет экономика. Но после ваших вот высказываний, после, конечно, принятия этого закона антикоррупционного, то, что вы говорили, и продолжаем мы об этом, обратно же мы возвращаемся к этому вопросу. Чтобы вот это всё искоренить и всё это сделать, нужно контролировать всего лишь, нужно иметь желание. Ведь законодательный орган — это контролируемый орган. Почему я так говорю и думаю? Потому что контроль за исполнением бюджета ведёт парламент. Парламент нашей республики. Если мы будем контролировать бюджет, исполнение этого бюджета, то мы будем знать, и экономика тоже потихонечку будет выходить из тени. Будем видеть, куда это уходит, зачем уходит, куда тратится, строятся школы, не строятся школы, делаются дороги, делаются канализации или нет. Потихонечку, потихонечку, со временем это всё приведётся в порядок, и всё будет нормально, я так думаю. Иацышәҵома? Иацышәҵозар, пожалуйста. На мой взгляд, в первую очередь надо создать условия для предпринимателей, благодаря которым на сегодняшний день, благодаря ним мы имеем то, что имеем. Их подавляющее меньшинство, кстати. Чтобы вывести экономику из тени, на мой взгляд, должны работать эффективно службы госбезопасности, СГБ, ОБЭП, налоговая, таможенный комитет. Все эти структуры, если начнут работать эффективно, и мы увидим результат. Но кто должен их контролировать? Контролировать? Да, вот они должны контролировать. Они почему должны контролировать? СГБ, а мы с тобой будем Депутат парламента же может послать запросы, что происходит там правильно, может получить ответы. Да. Обратно же мы вернёмся к тому, что депутаты парламента должны это всё контролировать. Тогда закон заработает, он будет работать, и всё выходить будет из тени. Вот в чём вопрос. Почему мы забыли сегодня, чем должен заниматься депутат? Мы на встречах, когда ездили, вы сами знаете, как нам задавали наши граждане, один и тот же был вопрос. Мы вас выбираем, вы больше не появляетесь. Да, но беда в том, что... Я очень извиняюсь. Да, вот вопрос вот такой вот. Беда в том, что за контролем... Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аамҭа иазыԥҵәаз нҵәеит. Ҳаиасуеит анаҩстәи ахәҭахьы. Иацаҳҵоит аефир, уажәы аҵыхәтәантәи ахәҭахьы ҳаиасуеит, шәара минуҭк шәымоуп, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы ажәа шәҳәарц азыҳәан. Шәалага, Џьансыхә Иван-иԥа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, гәык-ԥсык ала аҳәара шәысҭоит. Шәхала шәырхә имҩаԥысуа алхрақәа. Иҟоуп убри аҩыза аилкаара, абжьыҭиреи абжьаҭареи. Иаасшәыҳәоит акы еиԥшымкәан абжьаҭара аашәырԥшырц. Ҳарҭ зегь ҳамчқәа еидкыланы иҳалшоит ҳаԥсҭазаара абзазара еиӷьтәра ҳтәылазын. Уважаемые избиратели, хочу обратиться к вам с просьбой проявить свою гражданскую активность и принять участие в выборах. Не продавайте свой голос. Только путём доверия и сознания сделайте правильный выбор. Только вместе мы сможем преодолеть все проблемы и сможем выйти на путь возрождения. Всего доброго, спасибо. Ҭабуп идуӡӡан. Ажәа шәымоуп. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, ԥхынгәы 12 рзы алхратә ҭыԥқәа рҿы шәнеи, шәыбжьы аҭара аҿы. Ҭабуп. Уважаемые избиратели, прошу вас прийти на участки 12 июля и сделать свой выбор. Ведь от вас зависит будущее нашего государства, будущее нашей молодёжи, будущее нашей страны. Спасибо. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, адебатқәа абри ала ихҳаркәшоит. Акандидатцәа зегьы алшара рыман рыгәҭакқәа ртәы рҳәарц. Ишәгәаласыршәоит, ишиашоу ицо ефир ала аус шаҳуаз. Акандидатцәа, ҭабуп идуӡӡан аиҿцәажәаразы, алхрақәа рҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Сара ишәгәаласыршәоит алхрақәа шымҩаԥысуа амҽыша ииуль 12 рзын. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Абзиараз.